fell-awen ayetma, azul fell-awen a tisetmatin, widak i d-yettwalin tadwilt-agi n transformation, tadwilt n métamorphose, anda ad twalim imdanen ibeddel-iten Sidi Ṛebbi, iweḥḥa-yasen-d Sidi Ṛebbi, yefka-yasen-d tamussni, yefka-yasen-d azal i wakken ad issinen Sidi Ṛebbi ɛlayen. Win yellan di lɛaḍima, yessers-d iman-is, yuɣal am umdan, s ṣṣifa n umdan yellan d Lmasiḥ i d-iẓuren agdud-is, iẓur-d tamurt merra i wakken imdanen ad ttuselken. Lmasiḥ yusa-d i wakken ad tettuselkeḍ keččini, i wakken ad tettuselkeḍ kemmini, i wakken s idammen-is yemmaren d asfel, yemmut d asfel, yemmaren ɣef umidag, ass-agi, keččini neɣ kemmini, ad tuɣalem d iḥeqqiyen zdat Ṛebbi. Nekni tura, ma nettẓalla, neɣ ma nessaram, neɣ neqqar-as i Ṛebbi, nedɛu-yas, neqqar-as: "A Baba Ṛebbi, ɛawen-aɣ di lecɣal-nneɣ." Nekni nettwali tazmert n Sidi Ṛebbi mačči d tazmert n wayen n umennuɣ, lameɛna d tazmert n tẓallit, d tazmert n ṛṛuḥ. Yella deg Tira Iqedsen, deg Éphésiens, anda i d-yeqqar, Éphésiens ixef wis 6, anda i d-yeqqar: "Amennuɣ-nneɣ, amennuɣ n imasiḥiyen, amjadal n imasiḥiyen, mačči yakk d lǧessa, mačči d amennuɣ bac ad nneɣ imdanen, lameɛna amennuɣ-nneɣ di tẓallit." Akked widak yettẓallan nniḍen, ad nẓall i wakken ad nerẓ tazmert n cciṭan, ad nerẓ tazmert n lerwaḥ n lexṣara, tazmert n lerwaḥ yessexṣaren imdanen. Amennuɣ-nneɣ akked yiman-nneɣ, akken ur yeɣleb ara ddnub. Amek ur yeɣleb ara ddnub? Qqareɣ-as, ma yella awal n Sidi Ṛebbi d tidet, iles-iw ur d-yeqqar ara lekdeb. Ma yella amennuɣ-iw amezwaru yezwar di nekkini, ilaq iles-iw ad yebnu ɣef tidet. Ameslay-iw, iles-iw ur d-yeqqar ara lekdeb. Afus-iw ur yettawi ara, ur yettaker ara, afus-iw ur yettaker ara, ur yettawi ara ayen yellan mačči inu. Ma ur yi-t-yefki ara Sidi Ṛebbi, mačči inu. Ad bnuɣ ɣef leḥsab, amennuɣ n tẓallit. Qqareɣ-as: "A Sidi Ṛebbi, efk-iyi-d tazmert, iles-iw ur yessexṣar ara. Akken ur sseɣlayeɣ ara atmaten-iw, akken ur sseɣlayeɣ ara yessetma, axaṭer s umeslay, axaṭer s yiles tzemrem ad terẓem imdanen bla ma tɛelmem." Aṭas n yemdanen yettujerḥen s imeslayen. Aṭas n yemdanen yettwarẓen s imeslayen. Aṭas d arrac d imecṭaḥ i d-kkren, qqaren-asen ur teswiḍ ara, neɣ qqaren-as keččini d lmal, neɣ qqaren-as keččini ur teṣliḥeḍ ara, neɣ qqaren-as keččini ad k-teḍru akkagi, neɣ ad k-teḍru akkagi. Ay atmaten, ur ttaǧǧat ara annect-a ad d-yeffeɣ seg yilsawen-nwen. Ur ttaǧǧat ara cci-agi, axaṭer wagi d cciṭan i t-id-issufuɣen, d cciṭan i t-izzuzuren, neɣ d cciṭan i t-issemɣayen deg wul-nneɣ. D tagi i d taẓallit-nneɣ. Taẓallit-nneɣ daɣen neqqar-as: "A Ṛebbi, ɣas akken llan widak i ɣ-iḍurren, widak i ɣ-iqehren, neɣ widak i d-yekkaten deg-neɣ," neqqar-as: "A Ṛebbi, maɛlic, ɛfu-yasen." Lmasiḥ, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ɣef umidag, mi akken yettusemmer, yeẓẓul, yenna-yas: "A Sidi Ṛebbi, ɛfu-yasen, ur ẓrin ara acu xeddmen." Axaṭer lukan ẓran acu xeddmen, tili ur t-ttsemmiren ara. Lmasiḥ yefka-yaneɣ tudert. Lmasiḥ yefka-yaneɣ tagmat. Nekni ilaq ad tt-nebnu. Nekni ilaq ad nebnu fell-as, ad s-nernu. Ma yella nekni s timatin-nneɣ ur nezmir ara, ad neḍleb Sidi Ṛebbi ad aɣ-yezdeɣ s ṛṛuḥ-is, ad aɣ-d-yefk tazmert-is. Xaṭer amennuɣ-nneɣ mačči akked lǧessa, lameɛna akked iṛuḥaniyen. Hi, ɣef wayagi i d-zwareɣ awal-iw s wawal n Sidi Ṛebbi, akken win yebɣan ad d-yerr ttaṛ, win yebɣan ad yewwet deg win nniḍen axaṭer ixdem-as, neɣ, yeɛni akken tebɣu tili ssebba, Ṛebbi d acu i ɣ-d-yeqqar? Amennuɣ-nwen contre iṛuḥaniyen, contre l'esprit, yeɛni mauvais, widak ineǧsen. Iwakken ad yeɣleb Sidi Ṛebbi, iwakken ula d nekkni s ṛṛeḥma, s lbaraka, s lmaḥibba, ad neɣleb tazmert n cciṭan n lkeṛh neɣ la revanche. Nebɣa ad nwali gma-tneɣ d acu aɣ-d-yenna ass-agi, ad aɣ-d-yecrek ula d netta di tedwilt-agi, d ayen ara aɣ-d-yeḥku, d ayen yexdem Sidi Ṛebbi di tudert-is, di tudert n twacult-is, di tudert n gma-s. Ad twalim ayetma lǧiran, ad twalim ayetma taddart merra, ma tt-issin Sidi Ṛebbi, ur tettuɣal ara ɣer ubrid ansi d-tekka. Ad teṭṭef abrid n Sidi Ṛebbi, akken i s-qqaren ad truḥ express. Sidi Ṛebbi issawel-as-d. Walit gma-tneɣ d acu ad d-icerrek, mbeɛd ad nuɣal yid-wen. Ar ticki. Azul. Nekk umneɣ aseggas 2001, à travers l'écran de télévision. Ttferriǧeɣ un documentaire de la chaîne BRTV i d-yewwin ɣef imasiḥiyen d yinselmen deg Maṣer. Amek inselmen, amek i ttqehhiren imasiḥiyen. Ssawḍen almi ten-ssufɣen deg wanda zedɣen, zedɣen weḥd-nsen berra i temdint. Mbeɛd, widak-nni izedɣen berra i temdint sɣarayen arraw-nsen, qqaren-asen: "Wigi i wen-ixedmen akkagi, lbaṭel-agi, ilaq ara ad terrem ttaṛ, d aytmaten-nwen, xedmet-asen lxir." Nekk imi i sliɣ annect-agi, ḥusseɣ, ḥulfaɣ vraiment, yeɛni nniɣ-as: "Amek i lɛibad am wigi, amek ur ttarran ara ttaṛ?" Xemmeɣ akka, ur ssineɣ ara ad ẓalleɣ, ur ssineɣ ara d acu i d taẓallit, ur ssineɣ walu. Mi ssufɣeɣ-d akka deg wul-iw, yeɛni, nniɣ-as: "A Ṛebbi, ma d tidet llan yemdanen am wigi deg lqaɛa, ay tawiḍ ar ɣur-sen, i wakken ad ɛiceɣ yid-sen, ad ɛiceɣ ama deg wayen diri, ama deg wayen lɛali, ad ɛiceɣ yid-sen, pour le meilleur et pour le pire." Mbeɛd, au bout d'un mois, Ṛebbi yewwi-d yiwen, ihḍer-iyi-d akk ɣef Lmasiḥ. D acu d Lmasiḥ? Nniɣ-as, nekkini, nniɣ-as, ẓriɣ d acu ferrǧeɣ deg tilivizyu. Ẓriɣ à peu près amek i réagin imasiḥiyen à travers aqehher i ttwaqehren, ugin ad rren ttaṛ, nniɣ-as nekki d annect-agi i yi-iḥerken. Bon, yefka-yi-d l'évangile, yerna-yi-d une cassette Tafat n ddunit. Ferrǧeɣ la cassette-nni, sliɣ-as, u ɣriɣ l'évangile-nni. Nniɣ-as ilaq ad yi-d-temleḍ anda, est-ce que llan imasiḥiyen dagi deg tmurt-agi-nneɣ? Yenna-d llan. Nniɣ-as ihi, lxir ay txedmeḍ, ay tawiḍ, au moins ad qqimeɣ gar-asen, ad ẓreɣ amek i xeddmen, d acu-ten imasiḥiyen-agi. Iba yiwwas, deg wass n lǧemɛa, yenna-d ad tedduḍ, yenna-k lǧemɛa i nxeddem le culte. Nniɣ-as ihi ad dduɣ. Prépariɣ-d iman-iw bien, ferḥeɣ mliḥ mliḥ, pour la première fois. Et en même temps, daɛna, ccɣel am akken ayen i ttmenniɣ akkenni, ccɣel am akken yewweḍ-d. Donc ruḥeɣ, nruḥ ṣṣbeḥ. Kecmeɣ ɣer l'église, qqimeɣ, ṭṭfeɣ amkan-iw di l'église, nutni ttẓallan, ttḥemmiden Sidi Ṛebbi. Nekk ttferriǧeɣ kan. Après mi ifuk le culte, yas-d akka yiwen ar ɣur-i, yenna-k ma tebɣiḍ ad nẓall fell-ak. Tsemma, llan, nekcem ar yiwet n texxamt, ttẓallan wa yettẓalla, ttẓallan akk way gar-asen. Nnan-d kečč ma tebɣiḍ ad nẓall fell-ak, amek ara nẓall fell-ak? Nniɣ-as ihi, nekk ad tẓallem fell-i, i wakken, c'est-à-dire, ad iliɣ vraiment d yiwet deg tqeḍɛit n Lmasiḥ. Tsemma ccɣel d izimer deg tqeḍɛit-nni, izamaren n Lmasiḥ. I yenna-yi-d win i d-iẓẓullen fell-i, yenna-k vraiment, yenna-k c'est un très bon sujet de prière. Iẓẓullen fell-i. Après mi d-ffɣeɣ di l'église, vraiment kulci nbeddal fell-i. Zemreɣ ad d-iniɣ même iṭij, même abrid, même lɛibad, tout a été changé akk fell-i, mačči akken i kecmeɣ i d-ffɣeɣ. Ttẓallaɣ, sḥefḍen-iyi amek ara ẓalleɣ, ttẓallaɣ. Après, tenbeddal akk lɛeqliya-w. Yenbeddal akk wayen i ttxemmimeɣ, lliɣ ttxemmimeɣ amek i ttxemmimeɣ, uɣaleɣ amek i ttxemmimeɣ. Après deg uxxam, anda lliɣ ulac imasiḥiyen. Walakin qqareɣ-as a Ṛebbi, yeɛni amek ara iliɣ akka weḥd-i deg umkan-agi, ilaq-iyi umwa yiwen neɣ sin ideg ara. Bon, nekk deg uxxam ur bɣiɣ ara ad sen-d-iniɣ belli d amasiḥi. Ba, ttaǧǧaɣ la Bible deg texxamt-iw, anda gganeɣ. Ikeččem gma ar dinna des fois, yettmuqul-itt akkagi. Tikkelt yenna-yi-d, d acu-tt livre-agi, ansi k-d-tekka? Nniɣ-as, tagi d lbiɛ i tt-id-uɣeɣ, c'est un bouquin. Uran-tt s tmaziɣt, d ayagi i yellan. Ah non, yenna-k ihedder-d ɣef Sidna Ɛisa, ihedder-d. Nniɣ-as, eh ben, c'est comme ça, nniɣ-as, le genre de la Bible, le genre de l'évangile, ihedder-d ɣef Sidna Ɛisa. Ǧǧiɣ-t. 2 jours, 3 jours, yuɣal-d ar ɣur-i, yenna-d, a wlidi, yenna-k livre-agi, yenna-k ilaq ad yi-tt-id-tesfehmeḍ d acu-tt. Nniɣ-as, eh ben, tagi d la Bible. Yenna-k amek, yenna-k teqqareḍ-tt? Nniɣ-as qqareɣ-tt. Yenna-k amek tumneḍ s yes? Nniɣ-as umneɣ s yes. Yenna-d kečči, yenna-d kečč ur tesɛiḍ ara leɛqel. Nniɣ-as a wlidi, nniɣ-as nekk umneɣ s yes, teɛǧeb-iyi ayen yellan deg-s. Nniɣ-as keččini tura, nekk ur sɛiɣ ara leɛqel neɣ ur sɛiɣ ara, nniɣ-as tagi, chacun d yiman-is. Netta iruḥ iɛawed, yuɣal ar la Bible-nni, yeɣra-tt, ça commence teɛǧeb-as. Yenna-d ihi, yenna-d ilaq ad yi-d-tesfehmeḍ. Yenna-d est-ce que tettẓallam, est-ce que tout ce qu'il faut, nniɣ-as-d. Yenna-k ma, yenna-k, est-ce que zemreɣ ad dduɣ anda tettẓallam akka? Nniɣ-as yya ad tedduḍ. Yedda. Newweḍ, yeẓẓul yid-neɣ, neffeɣ-d. Nuɣal-d s axxam. Newweḍ-d juste s axxam. Twala-t-id akka yemma, tenna-yas anda truḥ. Yenna-yas gma-nni, yenna-yas, nruḥ neɛbed Ṛebbi, nuɣal-d. Tenna-yas amek akka tɛebdem Ṛebbi, tuɣalem? Tenna-yas d acu i d lhedra-agi? Yenna-yas nruḥ neɛbed Ṛebbi, nuɣal-d. Umbeɛd, yemma texdem-as ṭṭapya seg uqerruy-is. Tenna-yas sefhem-iyi-d d acu i lmeɛna n umeslay-agi. Yessefhem-as-d. Yemma texdem akka tmuqel, quand même tessen-iyi amek i lliɣ zik, amek i ttreyajiɣ, amek i le comportement-inu, amek tikli-inu, amek feqɛeɣ, reggmeɣ, tsemma tout de suite kan akka ad rwiɣ lḥala. Mais d'après, deg wasmi i d-terra lmendad, deg wasmi i umneɣ, nekk ur s-nniɣ ara, nettat tewḥed d acu yeḍran yid-i, le changement i yeḍran yid-i. Ba tenna-yas ɛla ǧal n wannect-agi i yeccanji, ɛla ǧal n wannect-agi i yers. Yenna-yas ih ɛla ǧal n wannect-agi. Après, nettat daɛna, tenna-k ilaq-iyi ad ẓreɣ anda, d acu i k-ixedmen akka. Ḥkiɣ-as-d. Tenna-k ilaq-iyi ad dduɣ anda truḥeḍ akka. Nniɣ-as a yemma kemmi d tineslemt, tettẓallaḍ. Nniɣ-as kemmi d leḥram ad tedduḍ ar l'église. Tenna-d nekkini ur tuqiɛ ara lmeɛna, tenna-k nekk ttḥewwiseɣ lḥaǧa, tenna-k ttḥewwiseɣ kan bac ad rseɣ, bac, c'est-à-dire ur feqqɛeɣ ara, bac ad changiɣ. Nniɣ-as ihi ilaq ad teṭṭfeḍ la responsabilité. Nniɣ-as nekk atan ad tedduḍ yid-i. Nniɣ-as mi azekka ma yella tendemmeḍ neɣ ḥaǧa, tqerreḍ belli d kečč i k-ixedmen akkagi. Tenna-k ad dduɣ. Eh ben nruḥ, tedda diɣen aussi, nuɣal-d, tefreḥ bien, à partir de wass-nni tettẓalla, tefreḥ, a sidi. Umbeɛd cwiya cwiya aussi, lǧiran-iw daɛen akat, neẓẓul akken aussi, nettẓalla ensemble daɛen akat. A sidi, nettẓalla, plutôt lǧiran-iw, ttẓallaɣ fell-asen, rnan-d diɣenna, cwiya cwiya, nettẓalla ensemble deg lkarti-nneɣ. Tura ass-a, s-iniɣ tanemmirt i Sidna Ɛisa Lmasiḥ, tella l'église ar ɣur-neɣ, ttruḥun-d yimdanen, surtout lǧiran-nneɣ akkit, nettẓalla, nettḥemmid Sidi Ṛebbi ensemble, nettẓalla ɣef wiyaḍ, nefreḥ. Ad k-d-iniɣ, nesɛa kra n lehdur zik, mi ara s-nini i yiwen keččini d aqcic amecṭuḥ ur tessineḍ ara. Lukan zik ay d-tiniḍ akka d aqcic amecṭuḥ ad feqɛeɣ, ad k-iniɣ amek nekki d aqcic amecṭuḥ. Walakin tura mi ara yi-d-tiniḍ kečč d aqcic amecṭuḥ, ttmektiɣ-d belli Sidna Ɛisa yenna-k, ma ur tellim ara am arrac imecṭuḥen, ur tkeččmem ara tagelda igenwan. Neqqar diɣenna, neqqar diɣenna kat, kečči d lmal ur tessineḍ ara. Ttmektiɣ-d diɣenna kat, mi ara s-tiniḍ i yiwen kečč d lmal, ad yefqeɛ. Mais par contre, tura lukan ay d-tiniḍ kečč d lmal ur tessineḍ ara, c'est vrai nekk ur ssineɣ ara. Walu ur t-ssineɣ. Par rapport ɣer wayen i yellan deg la Bible, par rapport ɣer wayen i, c'est-à-dire, i yexdem Sidi Ṛebbi, ur ssineɣ ula d walu. I tura, merci Seigneur, aql-i vraiment ferḥeɣ aṭas. Tcunjiɣ akk lɛeqliya, mačči akken i ttxemmimeɣ zik i ttxemmimeɣ tura. Mačči zik feqɛeɣ, tura ur feqqɛeɣ ara. Tura ttxemmimeɣ ɣef lɛibad, ttxemmimeɣ par exemple ɣef tmurt-nneɣ, ɣef Lezzayer, walu kan ad twenneɛ, walu kan, c'est-à-dire, imdanen, akka i ferḥeɣ akka nekki, awufan imdanen ur ssidiɛen ad ferḥen. D ayagi tura i fi ttẓallaɣ, d ayagi i yellan deg uqerruy-iw. U bɣiɣ vraiment lexbar n lxir, l'évangile, vraiment ad t-ssiwḍeɣ i yal amkan deg tmurt-nneɣ. Yal yiwen, yal axxam ad ikcem ar ɣur-s l'évangile. Donc, Sidna Ɛisa ar ɣur-i, tamezwarut d amsellek-iw, isellek-iyi-d, ikkes-iyi-d si ṭṭlam, yerra-yi-d ar tafat. Tis tnayen, isseḥla-yi, isseḥla leǧruḥ-iw, issettu-yi le passé-inu, ifka-yi, yeččur-iyi d lferḥ. Donc, Sidna Ɛisa d amsellek-iw, isellek-iyi. Sidna Ɛisa am, ccɣel am ufellaḥ ara yesɛun ṭṭjur, ad t-ixeddem, ad t-issway, ad t-iferres, ad t-ittleqqim, awufan ṭṭjur-nni ad d-fkent lfakya. D wagi d Sidna Ɛisa, yusa-d ar ɣur-neɣ i wakken ad ɣ-yefres, i wakken ad ɣ-ileqqem, i wakken ad ɣ-ibeddel, ad neǧǧ tudert-nni-nneɣ taqdimt, ad nɛiwed tudert tajdiṭ, tudert n Lmasiḥ, tin i d-yusan deg yigenwan. Sidna Ɛisa Lmasiḥ d netta i d imwelleh-iw, yettgidi-yi, yettwellih-iyi, yettɛassa fell-i, d wagi d Sidna Ɛisa Lmasiḥ ar ɣur-i. Akka, mu tt-id-frin ara widak umi tt-id-yenna Sidi Ṛebbi, balak ahat nekni ad s-nernu neɣ ad tt-id-nessefru am akter. Tura twalam ayetma a tisetmatin, s kra n wi d-inul Sidi Ṛebbi, ur yettɣimi ara kan i yiman-is, neɣ ad yeḥjeb, neɣ ad nini ad yeǧǧ ayen i s-d-yefka akken Ṛebbi i yiman-is. Akken i d-nenna, s kra n win i d-innul Sidi Ṛebbi, ur yezmir ara ad yili, yeɛni, yettwaffer, lameɛna ad d-iban. Axaṭer Sidi Ṛebbi d win i d-issawalen, d win i d-issefqaden, d win i ɣ-d-ittawin ar tafat. Nettili di tafat, tarwa n Sidi Ṛebbi ur ttilin ara di ṭṭlam, ur ttilin ara di imeḍqan anda yettili waxzel, anda yettili lqerḥ, anda yettili lekdeb, anda yettili uxeṣṣar. Ihi, ayetma a tisetmatin, s kra n win i d-yusan ar Sidi Ṛebbi, yufa-d agerruj, yufa-d talwit, yufa-d ṛṛeḥma. Tmuqlem kan gma-s-nni, wakken i d-imuqel ar tira iqedsen, imuqel la Bible-nni-ines, yenna-yas, yebda yekmasa s usteqsi. Yenna-yas, walaɣ tira iqedsen, d acu i txeddem, d acu i d-teqqar? Ihi, ayetma, daymi wen-d-nniɣ, awal n Sidi Ṛebbi d awal iqedsen, d awal zeddigen, d awal yettbeddilen. Netta ibeddel, tawacult-is tbeddel, gma-s ibeddel, yemma-s ibeddel. Kkin i ssneɣ di taddart-iw, aṭas n yilmeẓyen ssneɣ, Leqbayel, ttragamen, nettragam Ṛebbi, nettragam imdanen nniḍen, ssneɣ même widak yellan di tura ɛeddan leɛwam, ẓriɣ ay atmaten, imdanen ttragamen cclaɣem n Ṛebbi. Bac ad twalim aniɣer yessiweḍ umdan, acu yessiweḍ umdan ara as-yini i Sidi Ṛebbi. Nettragam Ṛebbi, nettragam ddin-is, nettragam laṣel-is. Lameɛna Ṛebbi yessers-d tamuɣli-ines, yeqqar-as-d, kunwi i d-ineɛlen neɣ kunwi i d-ireggmen, a baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, ɛfu-yasen, ur ẓrin ara acu xeddmen. Asmi ad aɣ-ibeddel Lmasiḥ, akka i yi-ibeddel ula d nekkini, ruɣ-d imeṭṭawen, nniɣ-as aṭas i yi-sxeṣreɣ. Xaṭer akkagi tura i yi-d-yewwi si umecwar-agi Sidi Ṛebbi, ttwaliɣ ɣer deffir, ttwaliɣ tudert-iw n zik, qqareɣ-as amek armi Ṛebbi iqbel-iyi. Taɛkumt, i s-qqaren d tabarda, neɣ d ikamyunen, neɣ ddunit-agi tekmel n ddnubat, amek mi yezmer ad yesmeḥ? Amek yezmer ad yesmeḥ? Ad wen-d-iniɣ ay atmaten, ẓram ayɣer ittsamaḥ Sidi Ṛebbi, ẓram ayɣer ittsamaḥ Lmasiḥ, xaṭer ixelleṣ uqbel, iḥemmel-aɣ uqbel déjà ad neɣleḍ. Axaṭer leḥmala-nnes tugar, tugar ddnubat-nneɣ. Ulac ddnub umi ur yezmir ara ad s-yesmeḥ Sidi Ṛebbi. Ulac ddnub iɣelben leḥmala n Sidi Ṛebbi. Ulac ddnub izemren ad iɛefsen asfel n Sidi Ṛebbi i d-yefka di Lmasiḥ. Ɣef wannect-agi, ulac ayen yellan di ddunit merra, deg ixemmimen neɣ d ayen yellan, d ayen nezmer ad nẓer, i izemren ad ibeddlen le plan de Dieu, yeɛni lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ṛebbi iqsed-d, yenna-d: "Xtareɣ-ken ay atmaten, xtareɣ-ken a tisetmatin, ad tilim d iqeddacen-inu, neɣ ad tilim d tarwa-inu. Ass-agi wwiɣ-ken-id ar lḥara-inu, neɣ wwiɣ-ken-id ar wexxam-inu, neɣ wwiɣ-ken-id ar tililit tajdiṭ, wwiɣ-ken-id ar tama n Sidi Ṛebbi, akken yella Lmasiḥ di tama tayeffust n Sidi Ṛebbi, anda yella Lmasiḥ, ula d kenwi ad tilim." Akken yebɣu yili ddnub-nwen zik, akken yebɣu yili lkeṛh-nwen zik, akken yebɣu yili wayen txedmem zik. Llan balak ahat itmaten neɣ tismatin yennan d ayen isehlen balak. Axaṭer ma yella xdem leɛjeb i ken-iɛejben, mbeɛd uɣal-d ar Lmasiḥ ad k-yeqbel. Ala. Nekkini, asmi d-usiɣ ɣer Lmasiḥ, ẓriɣ yuɣal-d d aɛessas ɣef terwiḥt-iw, ur zmireɣ ara ad ǧǧeɣ tarwiḥt-inu ad ruḥeɣ di ddnub, ur zmireɣ ara ad qedceɣ di ddnub, ur zmireɣ ara ad lḥuɣ, ɣas akken ula nekkini tecḍeɣ, balak ahat sexṣareɣ tikwal, lameɛna qqareɣ-as i Ṛebbi, kul tikli, di tikli-inu a baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, ttwellih-iyi, ur sexṣareɣ ara. Akka, atmaten akk tiyessetmatin, widak i d-iɛeddan ɣef ddnubat, mačči ad s-yini kan tura, axaṭer tɛeddam-d ɣef ddnubat, rnut ddnubat, axaṭer yella Lmasiḥ ad ken-isellek. Ad ternum, ad tkemmlem, ad tɛumem daɣen kan di ddnubat. Ala, imasiḥiyen ur xeddmen ara akkagi. Wid yettamnen s Ṛebbi ur xeddmen ara akkagi. Amek xeddmen? Ttamnen s Ṛebbi, ma ɣelḍen ass-agi, qqaren-as a Ṛebbi, ɛfu-yaneɣ. A Ṛebbi, semmeḥ-iyi, ɣelḍeɣ ass-agi. Ma yella d win iɣelḍen akked tmeṭṭut-is, ad s-yini i tmeṭṭut-is, semmeḥ-iyi, d nekk i iɣelḍen. Ma yella d tameṭṭut i iɣelḍen, la kra texdem, tessexṣer i wergaz-is, ad s-tini di leɛnaya-k, semmeḥ-iyi. Lameɛna, akken i s-qqaren, ad tili leḥmala-nni kat, ad tili la sincérité-nni, ṣṣeḥ n tidet. Axaṭer Ṛebbi, ma ɣ-d-isellek, dayen nessen lbaraka-nnes, nessen lɛaḍima-nnes, nessen tidet-nnes, ur nezmir ara ad nuɣal ar ṭṭlam. Ur nezmir ara ad nuɣal ar ṭṭlam. Win yetthummun di ṭṭlam, ur yeẓri ara anda iteddu, ur yeẓri ara acu ixeddem, ur yeẓri ara ma yelsa, ur yeẓri ma yumes, ur yeẓri d acu yesɛa. Lameɛna win yellan di tafat yeẓra d acu yella. Lmasiḥ ma yefka-yawen tafat, ur tettilim ara di ṭṭlam. Ṛebbi ma isemmeḥ-awen ddnubat-nwen, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, axaṭer ulac leslak nniḍen, ulac abrid nniḍen, ulac la religion nniḍen, ulac ddin nniḍen izemren ad ken-iselken neɣ ad ken-yawi ɣer Sidi Ṛebbi, ala Lmasiḥ. Lmasiḥ weḥd-s. D netta kan. D netta kan i d abrid. D netta i d tawwurt. Ulac tawwurt nniḍen. D netta i d leslak. Ulac leslak nniḍen. D netta kan i ixellṣen fell-ak. D netta kan i ixellṣen fell-am. Ma yella tusiḍ-d ar ɣur-s, ur tettendemmiḍ ara. Ata ass-agi d nekk i k-t-id-yennan. Ma yella tjerrbeḍ ur teẓriḍ ara lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, ass-nni uɣal-d ar ɣur-i, ini-d ayen i d-teqqarem akka-agi d tikerkas. Lameɛna ẓriɣ, ass-agi, ass-agi nekkini d iniga ur t-id-iniɣ ay atmaten, a tisetmatin, lukan ur ttjerribem ara Sidi Ṛebbi, lukan ur tettwalim ara di Tira Iqedsen, lukan ur tettwalim ara, ur tettissinem ara abrid. Ma yella tqelbem, ma yella tḥewsem, ay atma, ur d-fkiɣ awal-inu ass-agi, atan zdat Ṛebbi, d inigi, ar tafat ad wen-tt-id-yefk. Ar tidet ar tissinem, akken tebɣu liḥala. D acu i d taflest? D acu i d liman? D acu i izemren ad aɣ-d-yawi Lmasiḥ? Ma yella yerreẓ wul-ik a gma, ma yella yerreẓ wul-im a weltma, ma yella tettruḍ, ma yella twalaḍ ur tezmireḍ ara di tikli, teɛyiḍ. Akken d-yeqqar Sidi Ṛebbi: "Ṛwaḥet-d, kunwi yenneɛtaben, kunwi ibubben taɛkemt, ṛwaḥet-d ɣur-i, nekkini a wen-d-fkeɣ ṛṛaḥa. Ṛwaḥet ar ɣur-i, nekkini a wen-d-fkeɣ ṛṛaḥa." Axaṭer Sidi Ṛebbi yusa-d i wakken a ɣ-yesteɛfu. Yusa-d i wakken a ɣ-d-yefk lehna. Yusa-d i wakken a ɣ-d-yefk tazmert, ad neɣleb cciṭan, u ad neɣleb tazmert-is, tazmert n cciṭan. Yerna ad d-iniɣ tura, tazmert n cciṭan tettwaɣleb déjà à l'avance. D awal kan ara d-tinim s teflest-nwen, s liman-nwen deg wul-nwen, ad twalim lecɣel n Sidi Ṛebbi. Nniɣ-awen-d awal n Sidi Ṛebbi mačči d tikerkas, mačči d tteklax, mačči d acuffu n waḍu, lameɛna Ṛṛuḥ Iqedsen ad d-yers fell-awen, a wen-d-iwehhi, a wen-d-isken la vérité, a wen-d-isken tidet. Aytma, a tisetmatin, yal tadwilt tesɛa taggara. Amrezg-nwen kunwi, ma yella ass-agi tqesdem deg wul-nwen ad tissinem Sidi Ṛebbi, ad s-tinim: "A Sidi Ṛebbi, ass-agi bɣiɣ ad k-issineɣ. Beggen-d iman-ik ɣur-i." Yenna-d Ṛebbi: "S kra n win i d-iqelben fell-i, ad yi-d-yaf." Yeqqar-d di Tira Iqedsen, deg ixef wis 14 deg Yuḥenna, yenna-k: "Ayen i d-tessutrem s yisem n Lmasiḥ, ayen tessutrem s yisem n Lmasiḥ, Ṛebbi a wen-t-id-yefk." Ad yili kan d lebɣi-s. Ma yella lebɣi n Sidi Ṛebbi i wakken ad tissineḍ tidet, ma yella Sidi Ṛebbi yebɣa ad k-d-yefk lehna, kečč ur ṭṭalab ara lbabur, neɣ ur ṭṭalab ara l'avion, axaṭer ur yezmir ad k-tɛawen. Bṣeḥ ma yella tḍelbeḍ ṛṛeḥma, tḍelbeḍ lbaraka, Ṛebbi a wen-t-id-yefk. Ǧǧiɣ-ken di lehna ay atmaten, ma tesɛam asteqsi, ma tesɛam uguren, ma tesɛam daɣen la kra i yexdem Sidi Ṛebbi, la kra i wen-d-yenna, cerket-ten-id yid-neɣ, axaṭer nekni nettẓalla i wakken ad tettuselkem, nettẓalla i wakken ad tilim di telwit. Akka tura ma ken-ǧǧeɣ nekkini, ad ken-ǧǧeɣ di telwit, ad ken-waliɣ di tedwilt nniḍen. Ttmenniɣ-awen lehna, ttmenniɣ-awen lbaraka, ttmenniɣ tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus ad tili yid-wen. Ar tufat ay atmaten.